Chers amis télé-spirituels, que les bénédictions soient. Dameu Rabitan, visionnaire astrologue, on m'appelle. Tous les dimanches à 21h sur la télévision Carrefour, vous avez l'horoscope de la semaine. La semaine du 13 au 16 juillet, vous qui êtes du signe Bélier. Amis Bélier, en couple, soyez ouverts à la discussion pour une bonne entente. Célibataires, ne restez pas timides. Ce sera une période de chance sur le plan financier. Vous aurez un flair pour rentabiliser vos bénéfices. Vous serez en pleine forme dans la semaine et Jupiter, la planète de la chance, bien positionnée dans votre signe, sera votre allié côté travail. Taureau. En couple, vous devez faire un grand effort pour préserver la bonne entente conjugale. Célibataires, Jupiter donnera le top départ à une période propice aux rendez-vous et aux rencontres amoureuses. Période favorable pour prendre des décisions financières ou d'investir dans des achats utiles. Côté santé, évitez la nervosité et vous dormirez bien. Tout sera positif et rentable dans le domaine professionnel. Chers amis Gémeaux, Mercure permet au couple de communiquer pour bien s'entendre. Célibataires, vous ferez aussi une rencontre qui suscitera beaucoup de jalousie. Côté finances, nous vous prévenons d'être vigilants pour éviter les escroqueries dans la semaine. Côté travail, vous aurez un bon accompagnement pour vous permettre de réussir et de pouvoir atteindre vos objectifs. Santé, évitez de tout manger pour ne pas avoir une infection digestive. Amis Cancer, montrez-vous plus attentionnés à l'égard de votre partenaire. Célibataires, vous ferez une rencontre à laquelle vous n'accorderez pas trop d'importance, mais qui sera la meilleure. La bonne influence de Mercure vous permet d'investir dans l'immobilier. En cas d'intervention chirurgicale, prenez les dispositions spirituelles. Au boulot, beaucoup de vos ambitions connaîtront une belle concrétisation. Ceux qui ont des affaires en dehors du pays gagneront la confiance de leurs partenaires. Lion. En couple, sans motif valable, la jalousie pourra faire son apparition. Et cela est d'habitude fréquent dans votre foyer. Célibataires, allez lentement et sûrement. Cela vous permettra de ne pas faire une fausse rencontre et de ne pas être vite déçu. Sur le plan financier, l'argent viendra d'un peu partout. Même ceux qui vous doivent de l'argent et que vous avez peut-être oubliés vont décider à vous rembourser. Côté santé, vous aurez une vitalité au top si vous faites des promenades en plein air. Un projet auquel vous êtes le seul à y croire sera concrétisé du côté professionnel. Amis Vierge, en couple, après quelques mises au point les plus directes et les plus francs entre vous et votre partenaire, vous ferez la paix. Célibataires, vous devez faire une rencontre sensationnelle au cours de la semaine. Mais parlez moins et soyez directs. Vous n'aurez pas trop à penser pour trouver de solutions à vos problèmes d'argent. Ne prenez aucun risque. Respectez les consignes contre les maladies contagieuses. Au travail, prenez une pause pour faire le bilan de vos avancements. Ce comportement vous fera voir des choses que vous n'aurez jamais imaginées en ce qui concerne vos collaborateurs. Balance. En couple, l'amour illuminera votre vie conjugale. Célibataires, votre vie amoureuse ne connaîtra pas de grands changements. Côté argent, la situation se présentera mieux que dernièrement. La planète Soleil vous donnera une excellente vitalité. Vous aurez la possibilité de concrétiser certains de vos projets professionnels grâce à votre détermination et à une certaine chance qui vous accompagnera au cours de cette semaine. Scorpion. Cette semaine, votre couple vivra dans la paix. Célibataire, ne vous jetez pas dans les bras du premier venu. Quelques rentrées d'argent seront à votre portée. Votre bonne humeur et votre optimisme auront une incidence bénéfique sur votre condition physique. Ne rêvez pas d'un projet impossible. Sagittaire. En couple, les rapports conjugaux seront au beau fixe. Célibataire, vous aurez tendance à vous emballer trop facilement en amour. Avec Saturne, vous allez connaître une période prospère. L'argent viendra de toutes parts. Avec Vénus, vous pouvez espérer bénéficier d'un excellent tonus de base. La même planète vous rendra gourmand dans cette semaine. Professionnellement, faites preuve de patience, car les conflits et les difficultés de toutes sortes vous attendent. Capricorne. En couple, la période de paix et de quiétude sera au rendez-vous. Célibataire, une rencontre importante est dans l'air. Votre situation matérielle va s'améliorer sensiblement. Diminuez votre consommation des aliments sucrés. Si vous ne craignez pas l'échec, alors c'est l'échec qui vous craindra et vous évitera d'être fautif. Verseau. En couple, un changement inattendu pourrait venir bouleverser votre quotidien. Célibataire, les rencontres seront favorisées grâce aux sorties et aux réceptions. Votre situation financière s'améliorera cette semaine et évoluera vers une plus grande stabilité. Si vous souffrez des maladies pulmonaires, protégez-vous mieux. Votre domaine professionnel n'aura aucune inquiétude. Amis Poissons, vous serez très heureux et détendu auprès de l'être aimé. Célibataire, ne comptez pas faire une rencontre amoureuse sérieuse. Vous aurez des opportunités concernant une transaction financière qui sera avantageuse. Cela pourrait concerner une vente de biens ou de titres. Votre amour des bons petits plats risque de faire grimper dangereusement votre poids. Vous ferez cette semaine un bon rendement dans votre travail. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó lěhwenu. Mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mǐ ko ɖɔ nú mi ɖo fí ɖɔ jí ɖó aklúnɔzán gbe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, gan 9 zǎnmɛ tɔn xo ɔ́, mi ná nɔ mɔ mǐ ɖo gbǎví nǔkpɛ́nnɔ ɔ́ gɔ́n, bɔ mǐ ná nɔ ɖɔ xó dó wǎnyíyí sín akpáxwé, azɔ̌ sín akpáxwé, akwɛ́ sín akpáxwé, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé nú du lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, ɖě ná nɔ gbɔn yě ɖo semaine e ná bɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó nú yě ɖó énɛ́ ɔ́ jí. Mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó semaine e mǐ ja bɛ́ ɔ́ din bó nyí azǎn 23gɔ́ ɔ́ káká sɔ́ yi azǎn 19gɔ́ ɔ́ ɖo liyasun ɔ́ mɛ ɔ́, mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e mǐ ná ɖɔ nú mi ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó gbekplígbekplí ní tíin nú mi, kɔnɖókpɔ́ ní tíin nú mi, bónú mi ka ná tunwun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ka nyí agbo xwégbé tɔn ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǐ hun nu sín xó jí, bó ɖɔ xó nú mɛ e jló we ɔ́. Mɛ e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ nǔnywɛ́ ɖě mi ná ɖó, walɔ e mi ná ɖó, bɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɔ́, mi ná ɖó walɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo semaine élɔ́ mɛ. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi mɛ e ka nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Mi mɛ e nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔnɖókpɔ́ ɖe, nǔkíko ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́ ɖo semaine élɔ́ mɛ. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó a nǎ zán akwɛ́ ɔ́ ɖó ganjí, a kún ná zán akwɛ́ wutuwutu ó. Nǔ e a nǎ xɔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔ ɔ́ ná nyí nǔ ɖagbe bɔ a nǎ xɔ bɔ é ná wa ɖagbe nú we. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí agbo xwégbé zunkanmɛ tɔn ɔ́ ɖɔ hwɛ ní jó xomɛsin dó, má nyí mɔ̌ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ amlɔ ma dɔ́ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú we ɖo zǎn mɛ. Ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ, mi mɛ e nyí we ɖo bǔ ɔ́, étɛ́ mi ná tunwun ɖo semaine e jǎwe ɔ́ mɛ? Mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é zɔ́n bɔ kɔnɖókpɔ́ ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, Mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná kpé mɛɖé, bɔ é ná nyí mɛjɔmɛ. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ wǐwán ná sukpɔ́ ɖo hwɛndo mitɔn mɛ. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Gémeaux ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, xó ɖɔ ɖo mɛɖée gbe mɛ sukpɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó semaine élɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn é ná bló gbɛ towe ɖó. Énɛ́ ɔ́ ka ná lɛ́ vɔ́ dɔn wǐwán gěgé wá gbɛzán towe mɛ. Ɖokpó ɔ́, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ní ayi mitɔn ní ɖo te, má ma è nǎ wá xo mi ɖu, bó ná yí akwɛ́ sín mi sí, bɔ nǔ e ma ɖe ǎ, è nǎ ɖɔ nú mi ɖɔ é ɖe bɔ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí è nǐ nyɔ́ nǔ ɖu, má ma è nǎ yi ɖu nǔɖuɖu ɖě gblé ɔ́, bɔ é ka ná nyí azɔn nú mɛ ɖo xomɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ɔ́, ɖagbe tíin nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Mi mɛ ka nyí Gémeaux, bó ma ɖó azɔ̌, bó nyí jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí semaine élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi mɛ gěgé ná tíin bó ná lɛ́ vɔ́ mɔ azɔ̌. Mǐ wá mi mɛ nyí agǎsá lɛ́ɛ gɔ́n, mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ ɖɔ mǐ ɖe nɛ́. Asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ Cancer kpowun ɖɔ jí ɖó nǔkíko ɖe ɖo mi tɛ́ntin, bɔ mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí a ma ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, a nǎ kpé mɛɖé, a kún ka ná vɛ̌ dó mɛ ó, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn é ka já nɔ kpɔ́ xá we. Hwɛ mɛ e ka nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́zínzán towe gěgé xwesun élɔ́, semaine élɔ́ mɛ ɔ́, é ná byɔ́ ayǐkúngban xixɔ sín akpáxwé, é ná byɔ́ gle xixɔ sín akpáxwé, é ná byɔ́ xwé xixɔ sín akpáxwé, bɔ é ka ɖɔ é nyí ɖagbe nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Cancer, bɔ é ɖɔ jí a xweyǐgbe dotóxwé bɔ è ɖɔ è nǎ zɛ we wɛ ɔ́, è ɖɔ nǔ e ɖo nǔyɛsímɛ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní sɔ́ nǔ tɔn, hwɛ ní má jó hwɛɖée dó kpowun bo yi mlɔ́ ayǐ bónú è nǐ zɛ we ó. Mi mɛ e ka ɖo Cancer nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́ nukɔnyiyi tíin nú mi. Tlala mi mɛ e ɖó mɛ ɖo togúdo, bɔ mi nɔ wa azɔ̌ xá lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí jiɖiɖe ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ sukpɔ́. Mi mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ, nɔví mǐtɔn e nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǐwán ná sukpɔ́ ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Tagba ka ná lɛ́ vɔ́ sukpɔ́. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí hwɛ ní bló vlɛvlɛ, bó bló dɛ̌dɛ̌, má ma ɖo jajaja jí, bɔ mɛ e ná lɛ́ vɔ́ dó wǔvɛ́ nú we ɔ́, é wɛ a nǎ lɛ́ vɔ́ yi kpé. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí kinnikínní ɖɔ jí tagba ɖěbǔ ɖe nú we ǎ. A nǎ mɔ ɖɔ jí mɛ e tlɛ ɖu axɔ́ dó we bɔ a ɖo nyɔ wɛ ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ná sú axɔ́ tɔn, bó ná lɛ́ vɔ́ wá sú axɔ́ tɔn we ɖo sú akwɛ́ towe ɖo semaine élɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ná ɖo nǔkíko mɛ. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, nǔ e mi lɛ́n, bɔ midɛɛ kpó nɔ lɛ́n bó mɔ ɖɔ jí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖuɖéjí ná tíin nú émí ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó mi ní dó gǎn ɖ'é wú, mi ná mɔ ɖuɖéjí ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó xó ɖɔ ɖo mɛɖée gbe mɛ. È jínjɔ́n ayǐ bó kpan nukɔn mɛɖé bó ɖɔ xó ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ kɔndókpɔ́ nɔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ mi ka sixú bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn semaine élɔ́ mɛ, é ná nyɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, a nǐ lɛ́ vɔ́ vo fɛɛ, bó lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é kún ɖe nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ ó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná mɔ ali ɖagbe nú akwɛ́ sín xó, mi ná mɔ solution nú akwɛ́ sín xó e ɖo te kpɔ́n mi lɛ́ɛ, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é kún nyí nǔ bɔ mi ná lin kpɔ́n dín ó. Amɔ̌ azɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma azɔn e ɖo tomɛ din ɔ́, azɔn mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo lɛ̌lɛ̌ dó mi mɛ gěgé wɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ mi ní lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ bó kpɔ́n miɖée mɛ, bónú ɖěe azɔ̌ ɖo yiyi wɛ gbɔn mi ní kpɔ́n, ɖó énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi ná mɔ walɔ gěgé ɖo mɛ e ɖo azɔ̌ wa xá mi lɛ́ɛ sín akpáxwé. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ Balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ semaine élɔ́ mɛ ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖibla kpé gbɛtɔ́ ɖagbe ɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mi mɛ e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú mi ɖi semaine e wá yi ɔ́ ɖɔhun ó, é ná kpɔ́n te nú mi ɖo semaine élɔ́ mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. È ka ɖɔ jí mi ní ɖó akɔ́nkpinkpan, akɔ́nkpinkpan mitɔn e ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin mi bɔ mi ná kpé wú bó ná ɖó ɖuɖéjí. Mi mɛ e ka nyí ahɔnkléklé lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí semaine élɔ́ mɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó fífá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ mɛ nukɔntɔn e ná wá ɔ́, è ma ɖɔ jí ɖó éeǒ, ɖěe fí e un nɔ nyɛ kpó nɔ jɛ ɔ́, é kpé, bó ná zɔn mɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí ó. ayi mɛtɔn ní ɖo te. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ka ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan mɛtɔn ɔ́, é ná lí dǒ. Nǔ ɖagbe ná tín nú mɛ ɖo akwɛ́ sín ali jí nɛ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó nǔkíko é ná zɔ́n bɔ è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi mɛ e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e wú mi ma kpé ǎ, azɔ̌ e wú mi ma kpé ǎ, mi ma yí ɖó ta ó, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖó awǎjijɛ. Mi mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ semaine e ja bɛ́ sɔ ɔ́, asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó gbekplí gbekplí ɖe nú mi, kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo wǎn yí sín akpáxwé nɛ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú ɖésú wɛ nɔ dó azɔn mɛ, hǔn è ma ɖu nǔɖuɖu zɛ xwé wú ó. Có ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ó. Mi lɛ́n nǔɖé bó já bló, mi ɖo akwɛ́ ɖé ɖó nukún wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblótɔ́ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mi mɛ e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, ɖó nǔ e mi ɖó nukún ɖě mi lɛ́n ɖɔ azɔ̌ ná yi nukɔn gbɔn ɔ́, é já yi nukɔn mɔ̌ ɖo semaine élɔ́ mɛ nú mi ǎ. Mi mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Capricorne ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ǎ. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɔ́, é kún já sukpɔ́ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ ó. Amɔ̌ hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́, nǔɖuɖu ɖě a ɖu ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́, tɛ́nkpɔ́n bónú súkle ní ma sukpɔ́ ɖ'é mɛ ó. Nǔɖuɖu e mɛ alo ahan e mɛ súkle sukpɔ́ ɖe ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní nyi alɔ ná. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó akɔ́nkpinkpan towe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí hwɛ tɔn. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ nǔ e zɔ́n bɔ kɔndókpɔ́ ka ná ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó xóɖiɖɔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ fífá nɔ wá hwɛndo mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we, a nǎ kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. É kún ka nyí xɔsá wɛ a nɔ ó, é sì nyí réception ɖé, é sì nyí agɔ̌ ɖé jí, é wɛ a nǎ kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ bɔ ɖagbe ná tín nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ ɖě kpɛ́n nɔ ya dó tagba ná, mi mɛ ɖě vɛ̌súvɛ́sú nɔ ya dó tagba ná, mi tɛ́nkpɔ́n bó wlí bo nú miɖée, bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ǎ. Mi mɛ nyí hweví bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo semaine élɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛ jɔ mɛ, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é nyí nyɔ̌nu wɛ a, é nyí súnnu wɛ a, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú we. Hwɛ mɛ e ka ɖo Poisson nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe ǎ, a nǎ mɔ akwɛ́, a sɔ́ nǔ yi aximɛ, a nǎ kpé bó ná sa, a ɖo akwɛ́ ɖé ɖó nukún wɛ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí mimɔtɔ́. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔɖuɖu, má mɛ è nǎ jɛ kíkló jí, kíkló kún ka nyí nǔ ɖagbe ó. Có ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ fífá ná tín nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Hǔn semaine e jǎwe din ɔ́, nǔ e ɖo te kpɔ́n mi mɛ nyí du tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́, bɔ mi sɔ́ bó sɔ́ wa ɖagbe ná, mi sɔ́ ɖó walɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Dah Mehou Rabbi Tan, é sín gbe wɛ mi ɖo sise wɛ bó ɖo mimɔ wɛ. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ.